Vamos a comer el día. ¿Vamos a ayudar? Rosie, para. Mamá. Oh, Rosie, ¿vas a hacer cochinero? Entonces más. Hoy es, Mate. mira, el arcoíris. Mate. Está soleado. Está soleado. Dios puede estar trabajando lombrices de tierra. En el bosque se quedan muy quietos. Los niños del bosque. ¿Te vas a subir, Rosie?